Bienvenido Géminis de Sol ascendente a tu horóscopo tarot para el mes de abril. Recuerda que este es un horóscopo que vale para lo sentimental, para tu pareja, para tu persona especial, tu amigo con derechos, tu ex. Lo podemos aplicar para trabajo o para cualquier situación por la que estés transitando en este momento. Así que toma lo que te resuene y lo que no, déjalo ir. Géminis, en el corte, el sol invertido. Si esto fuera una relación, me parece que ustedes tienen algunas incompatibilidades que tal vez no están en el mismo tiempo, en el mismo momento de la vida para querer lo mismo en una relación, que tal vez sus intenciones son diferentes. Vamos a ver. Loco, el obstáculo, la torre, la influencia, la luna, el origen, el mundo, pasado reciente, la rueda de la fortuna invertida, futuro inmediato, la papisa invertida, Géminis, el diablo invertido, el otro, la fuerza, miedos y esperanzas, el mago, resolución, el ermitaño. Aquí se trata de tener claridad, Géminis. Siento que estás como dando pasos en falso y como muchos de ustedes generándose una expectativa que no es la real. Si ustedes están, por ejemplo, en un trabajo o esperando los resultados de un trabajo, siento que están muy desesperanzados, que quizá han conseguido trabajos por corto tiempo, quizá están en un trabajo en donde les pagan poco, donde pensaban que las cosas iban a ser diferentes, parecía una cosa y ahora es otra, y también están en un momento de crisis donde muchos quieren largarse de aquí, incluso muchos quieren recuperar un viejo trabajo o volver a una situación anterior. Si esto fuera una relación, siento que en este momento la relación no está fluyendo, que estás con muchas dudas de seguir apostando aquí, que hay cosas que han pasado que te han desestructurado. Creo que la relación se puede haber convertido en un círculo vicioso, en cosas que suceden constantemente, en situaciones que se repiten, y muchos de ustedes no saben cómo salir de aquí, ¿sí? Muchos de ustedes están en una situación en donde no pueden dejarla, o sienten la autoestima muy dañada, o sienten que no tienen los medios, no tienen las formas, no hay libertad, ¿sí? Vamos a ver. La luna, mucha confusión. Muchos de ustedes están pasando por momentos en donde están emocionalmente muy inestables, emocionalmente muy vulnerables. La reina de varas, el as de espadas y el paje de pentáculos. Lo bueno es que ustedes saben que son personas valiosas, que se merecen algo mejor, que pueden conseguir otra cosa, que no van a faltar oportunidades. Pero siento que tal vez muchos de ustedes invirtieron tiempo y energía esperando mucho de algo que no termina siendo nada. Esperando que las cosas cambien, esperando que el otro se decida, esperando que te den ese puesto, esperando que te asciendan, esperando que te reconozcan, esperando y esperando y esperando. Yo creo que a veces cuando uno se crea una fantasía, no quiere soltar esa fantasía, quiere seguir hasta conseguirla y quiere que eso se haga realidad y confía en que eso algún día va a suceder. Paje de varas, el mago, el 9 de pentáculos y el 4 de varas. Puede incluso que esta relación, si es una relación, o este trabajo, en algún momento les haya dado seguridad o en algún momento hayan sentido que podían o que todavía pueden construir algo, ir por más, tener las mismas intenciones. La verdad es que se ve un momento de mucha duda.
no te diría que es un momento de ruptura, ¿sí? A lo mejor muchos ya pasaron por eso y están en plena reconstrucción, pero siento que es un momento en donde hay que plantearle al otro lo que estoy esperando, lo que estoy necesitando. Hay que plantearle al otro mis intenciones, mis expectativas, mis ilusiones. Muchos tienen miedo de hablar, muchos tienen miedo de qué va a pensar, qué va a decir, que va a salir corriendo, que va a hacer esto, que va a hacer lo otro. Pero se ve que lo importante es lo que vos sentís, lo importante es lo que vos querés. En este tiempo la vida te pide priorizarte, ¿sí? Saber que la única persona imprescindible para tu vida sos vos. Vas a poder sin el otro y vas a poder correr el riesgo de que te diga, no, no estoy listo, no quiero, no se me antoja, no lo deseo, no lo necesito. Hay muchas cosas buenas en tu vida y tenés que aferrarte a eso. Muchos se están aferrando a que en algún momento esto fue bueno o que en algún momento ustedes realmente apostaron en grande por esto, a todo lo que se tiene invertido, ¿sí? Es como que te cancelen en el banco una cuenta de ahorro en la que vos pusiste mucho dinero por mes. Y ahora decís, pero todo ese dinero que yo puse y se me confiscó y se me quedó embargado porque tenía una deuda, ¿y ahora cómo hago? Los círculos viciosos no conducen a nada. Y tal vez hace tiempo que debiste hablar. Quizá muchos me pueden estar diciendo, yo ya hablé y veo que no hay cambios, y veo que todo sigue igual, y veo que esto no me aporta, no me suma, no me trae paz. Pero hay un apego que no puedo soltar, que no puedo cambiar, que no puedo romper. O no me puedo ir de aquí, o no me quiero ir de aquí. También es muy válido que ustedes se encuentren con esa verdad de, yo no me quiero ir de aquí. Yo quiero seguir insistiendo, yo quiero que el otro pueda, yo quiero que el otro me entienda, yo quiero que el otro esté a mi altura, que dé lo mismo que yo, que me apoye, que me colabore. A mí me da la sensación de que aquí hubo focos rojos, de que esto parecía un partidazo y luego terminó siendo un empate, un 0-0, un partido de lo más aburrido. Quizá incluso el otro dio señales de que no iba a hacer esto, no estaba listo para aquello, quizá el otro dijo la verdad, quizá el otro mostró su verdadera cara hace bastante tiempo. Pero a veces no queremos escuchar y seguimos queriendo cambiar y seguimos queriendo mejorar. Aquí no se ve que esto sea imposible, pero se ve que hay que poner las cartas sobre la mesa, se ve que hay que hablar. Esto de las conversaciones incómodas para tener relaciones sanas, se ve que hay un refrán que dice, trata de decir lo que te molesta en el momento en que te molesta y no después, para que no explotes, para que no lo digas mal, para que no se haya enquistado en tu interior y se manifieste como una bomba, con gritos, con discusiones, con histeria. Yo creo que muchos están sintiendo que quedaron trabados en ese momento en el que quiero salir, pero también me quiero quedar. Tengo la esperanza de que esto sea diferente o de que todavía se pueda arreglar, pero también quiero vivir bien, vivir en paz, ser feliz, estar tranquilo, disfrutar de mi vida, ser libre emocionalmente. Pueden incluso estar en una relación en donde el otro todavía no despegó de muchas cosas, no despegó de responsabilidades, sigue estando muy pendiente de su ex, de sus hijos si los tuviera, o de su trabajo, o del que dirán, o puede haber incluso en vos un prejuicio de, pero ¿qué van a decir? Pero si lo dejo o si nos separamos, ¿qué van a decir? ¿Qué van a pensar? ¿Cómo lo van a tomar? ¿Cómo voy a seguir? ¿Voy a ser estigmatizado? ¿O voy a quedar mal yo? Siento que hay mucha gente que por lo social, por el que dirán, no se separa. Puede pasarte a vos o puede pasarle a esta persona si tiene pareja
o si está en una relación en donde está ahí a medias, está queriendo salir pero no sale. Pero también hay una gran sensación de soledad, de estoy a medias, de esta persona me da poco, de esta no es la relación que quiero, de estamos por interés, estamos porque tenemos algo juntos, porque tenemos hijos, porque tenemos una casa, porque tenemos una estabilidad económica, porque tenemos una imagen social que no quiero arruinar, porque tenemos compromisos. También puede ser. Vos sabrás en qué situación ponerte. Yo siento que esto te puede estar pasando a vos con tu pareja o puede estarle pasando a alguien que te guste, a tu persona especial, a alguien con quien te estés viendo. Esto típico de me quiero separar pero no puedo por la gente, por los hijos, por la sociedad, por el colegio de mis hijos, porque hacemos viajes con otras parejas, por nuestros amigos, por no perder, básicamente. Yo te veo poderoso, Géminis, te veo que vos tenés la posibilidad de salir de acá y de encontrar opciones mejores y de vivir una vida donde te valoren, donde se te quiera, donde te den tu lugar, donde estén completos. Esto sería como un turno de tiempo completo, no de medias o de hacerlo francos o de venir cada tanto o de aparecer y desaparecer. Vos estás para mucho más. Vos estás para ser mirado y admirado, para ser cotizado, para manejarte en un ambiente donde puedas tener opciones positivas, buenísimas, mejores. Incluso hay gente que te mira y que dice, wow, Géminis, qué atractivo, qué atractiva, qué empoderado, qué independiente, qué resuelto, qué temperamento que tiene, qué increíble, qué buena vida, cómo ha logrado cosas, cómo ha salido adelante. Pero puede que tu autoestima esté tan limitada por esta relación o por este trabajo o porque te han explotado o porque te sentís usado o porque no te sentís valorado, que vos no confíes ya en tus posibilidades. Tenés que pensar en tu futuro. Yo siento que dentro tuyo hay un gran potencial, hay una promesa de éxito, de logros, de retroceder al tiempo en el que vos decías, yo quiero hacer esto y cuando sea grande quiero esto y quiero lograr esto. Y estaba lleno de ilusiones, llenos de energía, lleno de ganas y de confianza en vos mismo. ¿Qué pasó en el medio? Que perdiste la confianza, que perdiste las ganas, que te encontrás en esta disyuntiva de no sé para dónde ir, no sé cómo salir, no sé cómo avanzar, no sé qué puerta abrir, qué puerta golpear. 4 de pentáculos, 5 de pentáculos, 6 de varas y 8 de varas. Tenés que empezar a apostar por vos. Tenés que empezar a enfocarte en lo que te gusta, en tus metas, en lo que sos bueno, tener confianza, empezar a accionar. Uno puede pedirle al universo muchas cosas para que atraiga, para que lleguen, pero si no empieza a caminar, si no empieza a accionar, si no empieza a avanzar, el universo te va a mirar como diciendo, bueno, pero estoy esperando que hagas algo, estoy esperando que te muevas, estoy esperando que des el primer paso, estoy esperando que confíes en vos. Es tiempo de darle importancia a lo importante y dejar de enredarte en cosas que no valen la pena, en cosas que no tienen arreglo. Vos no sos psicólogo para cambiar a nadie, para hacerle ver cosas a nadie, para hacerle entender cosas a nadie. Por supuesto que las relaciones sanas implican debate, expresarnos, discutir también muchas veces, intercambiar ideas, mostrarle al otro otra perspectiva, pero cuando ya eso no resuelve nada, ya el otro no cambia, ya el otro no sale de su lugar, de su postura, es como que solo queda confiar en mí y saber que cuento conmigo, que no es poco. Estás en busca de un camino que te mereces, de una nueva posibilidad de felicidad y esto es justo y necesario para vos. Yo creo que hay un camino de alegrías, de esperanza, de ilusiones que son posibles y reales que te espera.
Es hora de hablar, es hora de predicar con el ejemplo, es hora de mostrarle al otro lo que estás haciendo, todo lo que has hecho, ya sea trabajo o relación. Todo lo que has puesto de tu parte, toda tu energía, todo tu tiempo invertido. Muchos de ustedes podrán decir, pero yo no necesito decirle al otro lo que hice, porque está a la vista. A veces un buen recordatorio de lo que he dado, de lo que he puesto, de lo que brindo, no está mal. Para mostrarle al otro que tal vez no está a la altura, que tal vez no está dando lo mismo, que tal vez este camino lo estamos haciendo a destiempo. Yo siempre hago la analogía de que en el juego de la vida, Géminis va por el casillero 25 y el otro va por el 14. Y también tengo que poder darle la oportunidad al otro de que lo vea, de que lo comprenda, de que lo descubra. Quizá está en su mundo, está en sus preocupaciones, está en sus problemas, está en su vida y no entiende, no ve lo que vos necesitas. No se puede poner en tu lugar, no tiene tanta empatía, ¿sí? No tiene tanta esto de identificarse con el otro. Así que a veces un buen recordatorio, una conversación a corazón abierto puede simplificar y solucionar muchas cosas. Este es el momento. No te quedes con las ganas. No te vayas sin haber hablado antes. No rompas sin haber hablado antes. No abandones sin haber hablado antes. Pero dejar muy claro y en un tono tranquilo, ya te digo, no en una discusión, pero sí en un debate. Mira, me pasa esto, siento esto, quiero esto, necesito esto y veo que no surge, que no nace, que no sucede. En las respuestas del otro vas a encontrar mucha claridad. Y en base a eso podrás decidir. Yo ya te digo, no veo ruptura, pero sí veo un malestar, una incomodidad, una necesidad de empezar de nuevo, de encontrarle sentido a la vida, de potenciar tus capacidades, de confiar, creer en vos y saber que podés salir de esto. Si estás en un lugar en donde no estás bien, no te encontrás seguro, no te encontrás cómodo, no sentís crecimiento, avance, necesitas esa conversación que te aclare. Ser sincero a veces nos ahorra muchos tiempos. Los enamorados, la reina de copas, el paje de copas, el 7 de varas. Hace una propuesta, Géminis. Propone algo, propone vos. Empezá por proponer vos. No tengas miedo. Vamos a ser novios, vamos a casarnos, vamos a irnos a vivir juntos, vamos a crecer juntos, vamos a tener un plan, vamos a tener proyectos, vámonos de vacaciones, vamos a presentarnos a nuestras familias, vamos a darle a esto otro nivel. Quiero un ascenso, pueden ascenderme, puedo hacerme cargo de este proyecto, quiero liderar este equipo, Es hora de expresarte. Es hora de proponer vos. Y la respuesta del otro te dará la pauta de cómo accionar. La respuesta del otro va a ser desencadenante de tu próxima reacción. No te vayas sin hablar. Géminis, gracias y será hasta la próxima.